Yn y fideo yma, byddwn ni'n edrych ymhellach ar dulliau gwrthrychau. Yn arbennig, byddwn ni'n edrych ar dulliau arbennig sydd wedi'u gosod yn barod gan Python. I archwilio i fewn i'r rhain, edrychwn ar esiampl o bolynomialau cwadratig. Ysgrifennwn dosbarth newydd ar gyfer polynomial. Os creon ni achos o hwn P1, gallwn ni roi priodweddau iddo. Rydyn ni am roed y cyfeirionadau arferol A, B a C. A gwelwn fod gan yr achos yna nawr gwerthor ar ei chyfer. Os ydyn ni'n creu nifer fawr o wrthrychau, mae diffinio priodweddau gyda llaw bob tro yn lot o waith. Mae gan Python y galluogi i ni ddiffinio priodweddau yma ar y foment mae'r gwrthrych yn cael ei greu, trwy pasio gwerthydd y priodweddau yna iddo. Mwyn galluogi hyn, rhaid defnyddio'r dull init. Os awn nhw'n ôl i'r dosbarth, diffiniwn y dull. Mae'r dull felly'n cymryd mewnbwn o self cyntaf. Self. Ac mae hwn yn cymryd unrhyw gwerthoedd rydyn ni eisiau i'r dosbarth ddefnyddio mwyn diffinio'r priodweddau. Yn yr achos yma, cyfeirionadau A, B a C. O fewn y dull yma, diffiniwn y priodweddau, felly priodwedd A, y gwrthrych yw self.a, sydd yn mynd i fod yn hafel i gwerth mewnbwn A. A byddwn ni'n gwneud hyn ar gyfer pob priodwedd sydd ei angen. Nawr wrth greu polynomial, gallwn rhoi gwerthoedd ar gyfer A, B a C iddo'n syth. Felly gallwn ni roi 2, -4 ac 1. Ac rhoi gwared o'r cell yma. Nawr gwelwn bod yr priodweddau wedi diffinio'n barod. Nawr, rydyn ni wedi gweld beth mae'r priodweddau gwrthrych yn edrych fel. Beth mae gwrthrych ei hun yn edrych fel? Dydy hyn ddim yn defnyddiol iawn. Ond mae yna ffordd o gael gynhyrchiolaeth gwrthrych mwy defnyddiol. Mae'r dull arbennig wrapper yn diffinio string i'w ddefnyddio fel ei gynhyrchiolaeth. Yn yr achos yma, hoffwn ni ddiffinio hwn i fod yn gynhyrchiolaeth y polynomial yn fathemategol. Felly, awn ni nôl i'r dosbarth, diffiniwn y dull. Sy'n wrth gwrs yn cymryd self fel mewnbwn. Ac yna byddwn yn allbynnu y string byddwn eisiau. Felly ax² adio bx adio c. Nawr, os ailrhedwn popeth, gwelwn fod cynhyrchiolaeth mwy eglur ac ystyrlon gennym ni. Nawr, gadawn i ni wneud rhywbeth mwy defnyddiol gyda'r dosbarth yma. O edrych ar gyfeirionadau'r polynomial, gallwn ni benderfynu sawl graidd sydd gan y polynomial cwadratig. Byddwn yn ysgrifennu dull newydd i gyfrifo hwn. Y peth sy'n
Y peth sy'n penderfynu sawl graidd sydd gan polinomial cwadratig yw'r gwahanol un, sef b wedi sgwario minus 4 a lluosig. Os yw'r gwahanol un yn negatif, does dim gwreiddiau. Os oes gwahanol un yn 0, mae yna un graidd yn unig. Ac yn ola, os yw gwahanol un yn positif, mae ganddo 2 graidd. Nawr gallwn canfod y nifer o greiddiau gan redeg y dull yma. Ydyn ni'n ailredeg y celloedd. Ac edrych ar p1 dot nifer o greiddiau. Gofio'r cromfacha. Rydyn ni'n gweld bod gan y polinomial p1 2 braidd. Ceisiwn rhyw polinomial arall, p2. Ac ydyn ni'n edrych ar y nifer o greiddiau ar hwn. Rydyn ni'n gweld bod dim graidd i'r polinomial yma. Yn Mathemategol, gallwn adio polinomialau. Os ceisiwn adio p1 a p2, nid yw Python yn gwybod beth i'w wneud. Rydyn ni'n cael gwall. Ond, gallwn ni ddiffinio gweithrad adio gwrthrychau o fewn dosbarth gyda'r dull arbennig add. Awn ni nôl i'r dosbarth i ddiffinio hyn. Mae hyn yn dull, felly y mewnbwn gyntaf yw self, y polinomial ei hun. Mae'r dull yma yn cael ei ddefnyddio i adio 2 gwrthrych, felly mae angen mewnbwn o wrthrych arall. Fan hyn, rydyn ni'n galw'r gwrthrych yma yn Q. Felly, sut mae adio 2 polinomial ei gilydd yn gwadratig? Byddwn ni'n adio'r termau x sgwar, sef y cyfeirnodau a, byddwn ni'n adio'r termau x, sef y cyfeirnodau b, a byddwn ni'n adio'r termau uned, sef y cyfeirnodau c. Felly, diffiniwn y cyfeirnodau y polinomial newydd. A byddwn ni'n allbynnu'r achos arall o'r dosbarth polinomial gyda'r cyfeirnodau newydd yma. Nawr ailredwm popeth. A gwelwn bod adio y 2 polinomial yn gweithio. Gallwn ni storio'r polinomial newydd hwn fel p3. Gwelwn fod gan hwn priodweddau fel fysa ni'n disgwyl. p3.a, p3.b, p3.c. A'r dulliau yn gweithio yn union fel fysa ni'n disgwyl.
Felly yn y fideo yma, edrychwn ni'n pellach ar dosbarthiadau yn enwedig ar dulliau arbennig ragosodiedig sydd gen Python. Defnyddiwn ni init i setio priodweddau o fomont cread y gwrthrych. Defnyddiwn ni repr i ddiffinio cynrychioliad string y gwrthrych. A defnyddiwn add i ddiffinio sut i adio dau wrthrych dau gilydd.